IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agpapan kadagito agundaway ket saan pa'y amamati ni Mrs. Maria Rose Acoba, SAP 9 itinaangay ang March licensure examination for teachers. Kunana nga arig na ada isuna iti Cloud 9 na apaman anamuan na ti resulta tilet ang nakagunodan na itinangato a rating. Imbatad na asaan nga asi-asi iti makapasa kabayatan ti panagbalin na akas full-time mom na amuan nga isuna ket nakapasa a nurse iti nabay palabas iso nagtake isuna nga muna iti Prof Ed iti MMSU. Musta iti marikit na bitatagong daw? Naragsak sir, hangkumet in-expect nga agtap ngayon. God is good. Nagtap met sir. So how's your journey, ma'am, in CBRC as well as dati panagbasa makas bilang let's start. Actually sir, unit earner nak lang. Graduate nak ti nursing idi 2008. Ken board passer nak met ngem never nak nga nag-work as a nurse. The experience ko ket more an nagisur-suro sir. So iso talaga siguro ti calling ko met maging teacher sir. Mayat met sir, July naksa, idi lang July last year nga nagbasa na. Nalpasak December, tas nag-review akdagos ito'y CBRC. Mayat sir, nagmayat di, imayak ito'y kasi hangko nga, haan nga para kanyak detay, agan answer that questions kahit ka DJ. Mayat namin ti mayat kanya, dagit ada detay lecturers, da ipag, ada da topics nga, i-discuss, da haan nga puro questions lang sir. Kabayatan na ada iti balakad na kanagiti agaspirar nga ag-take ti board exam. Ti mesa nga importante ket when ag-review kayo, ngem importante nga i-relax yu met tabagbagiyo kasi no pilpiliten nyo ket lalo nga awan ti sumrek DJ lang ti experience ko sir. Kasi adadagizay dadto mga alakas nga lang ag-breakdown da pa yan kasi sulat ubobra and dan. Ken dagijay padak nga hanmet nga ubingen haan nga age ti pakakitan nga pumasa ka or haan talaga nga you just need to work hard ken agpray ka lang. Iti agdama ket plano ni Ma'am May Rose ang makiranking iti biyang ti DepEd. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.